Tak, nagrywamy 2016, tata nagrywa. Krzycz, jak tata nagrywa? Jak mocno? What a world of wickedness. My power is limitless. What a world of wickedness. My power is limitless. To co ciśniesz? What a world of wickedness. My power is limitless. To co ciśniesz? To siły brak, ale mam za to chęci. Jak Karmowski, który do przodu pędzi. Ci przeklęci, co disują go na postach. Tak naprawdę sieje u frajerów w postrach. Teraz riposta, zadaniu musisz dostać. 100% dajesz siebie, albo weź to wszystko zostaw. 100% albo nic, mówi sportowy świr. Co zrobisz w swoim życiu, od ciebie zależy. Nie mów nic, nie mów mi, że od genetyki. Bo to pierdolenie, to tylko wymówki. To twoje ciało, to twoje ręce. To twoja wiara, to twoje serce. To wytrzymałość w postanowieniach. To takie proste, musisz zachować schemat. Podwórkę non stop, innej drogi nie ma. Idę prosto, spełniam swe marzenia, tak. What's a world of wickedness? My power is limitless. What's a world of wickedness? My power is limitless. To co ciśniesz? Cisnę na ostrość, będzie głośno dla wszystkich świrów. Wielkie sportowe pozdro, wchodzę do klubu. Zaczynam od nowa, mam tu 40 minut, więc nie będę się żałował. Już czuję w żyłach płynie adrenalina. Nie jeden z was się tu w lusterku przypina, a na publicznym forum pisze, że to chwila. We wszystkich hejterów dzisiaj chuja wbijam. I jeszcze większa jest dziś we mnie siła. Nie ona wzmacnia, a ciebie zabija. Nienawiść twoja jest moją motywacją. Dla was nieosiągane, dla mnie jest to moją pasją. Mówisz, że on koksi, ziomek weź to rośnij. Robisz się fioletowy, zjebanej zazdrości. Lepiej na siebie spojrzysz, zmień coś, bo umierasz. Nie wiesz jak? Zapytaj trenera.